Kedamtang Phre niphai 11 arni pen solangdo arat apharman kedo kethak lapen mesen kecho kejun avarsai kipipon thekji aphan pura Diphu rongsopi Birla along Hotel Hempi pu ingpupon tanglo. Diphu rongsopi along ta mesen mesen kedo kethak avarsai lapen kecho kejun ahormu kelong avarsai a-hotel nangdobom tanglo. Lason thaksi kedamtang Phre niphai 11 arni Birla along ilum Hempi pu hotel ingpupon tanglo. Diphu Legislative Assembly MLA Bidya Sing Engleng pen Howraghat Legislative Assembly MLA Dorsing Ronghang atum arideng pen bangso hotel ingpupidunsi Karbi Anglong pen damlok heloving heloving adim pen kevang arat atum aphan isi kedo kethak kemesen avarsai lapen kecho kejun ahormu avarsai sitame ingpupon. Bangso hotel along bangpet 16 kesang adim do. Laso angbong duplex, executive lapen suite avarsai ta do. Lason thaksi mahang kethek arni katalon pen chenglok prekjam asai angdeng kedeng aphan sitame avarsai pipon pusi Hotel Managing Director Joya Terangpi pen pherangke atum athengno pachinipon. Hello, pini ke ladak Hotel Hempi pu Birla along kangpu chenglo. Pini abangke guest aphan abangke en-e lang. Pini ke gutei friends atum aphan chepuji, pini aphan si chehang kapaklang arni lo. Pini pen abang guest atum dolongpo. Dak restaurant along ta ingpulo, restaurant along ta cholongpo. Room ta nangdolongpo, book longpo. Anke room ke dak 16 ta do. Lapen a-room ke tinta category, three category. 12 room abangke isi asapso a-range kom hoi abang. La abangke super deluxe pusi pu. Anparke ladet pen ta ako executive budget la. Ladet pen abangke suite room. 12 room abangke, so, pini lo, super deluxe, two room executive, and two room suite room. Two abangke suite room. La abangke ladak. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.